Вӗренсе тухакансене ӗҫе вырнаҫтарасси яланхилле ҫивӗч ыйту. Пӗлӳ учрежденийӗсенчен вӗренсе тухакансенчен кашниех хӑй специальноҫӗпе ӗҫе вырнаҫасса, тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи илме шанать. Анчах та алла диплом илекенсем час-часах тӗрлӗ йывӑрлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Тин ҫеҫ диплом илекенсен ӗҫе вырнаҫассипе Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче сӳтсе яврӗҫ. Андрей Белянин республикӑри малта пыракан ӑслӑлӑхпа производство предприятинче инженер пулса вӑй хурать. 25 ҫулта ҫеҫ пулин те диссертаци хӳтӗлеме ӗлкӗрнӗ. Хӑйӗн темиҫе тӗпчевне патентленӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи электроэнергетика факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ вӑл. Пӗрремӗш курсранах Бреслер компанипе ҫыхӑну тытнӑ. Виҫҫӗмӗш курсра вара ӗҫе вырнаҫнӑ. Кунти коллективра ытларах ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсерен кунта хӗрхе яхӑн ҫамрӑк специалист ӗҫе вырнаҫать. Вӗсенчен 10 проценчӗ – вӗренекенсем. Ҫакӑ предприяти университетпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Вӗренсе тухсан специальноҫпа ӗҫлес тесен пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтрах тӑрӑшмалла теҫҫӗ ҫамрӑксем. Вӗреннӗ чухнех опыт пухмалла. Ҫак шухӑша паянхи ҫавра сӗтелре те палӑртрӗҫ. Вӗренӳ учрежденине те вӗренсе тухакансем ӗҫе вырнаҫнине кура хаклаҫҫӗ. Студентсем пӗрремӗш курсранах производство практикине предприятире ирттерсен алла диплом илнӗ ҫӗре вӗсем хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов.